Bia kä mal kä Nuer Online TV channel. Ɛn dämandun Cäŋ Kuɔth Nyak. Nɛy ti kɔn kuec kɛ cɔalɛ Cäŋ Kuɔth Nyak. My name is Cäŋ Kuɔth Nyak. Mɛn go̱o̱rä bä lat gua̱a̱th ɛmɛ, derɛ update kɛ kui̱ Doctor Riek Machar rɛy wec kä South Sudan. Canɛ jɛ lat ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee Doctor Riek Machar dee jɛ lony rɛy wec kä South Sudan, kiɛ dee jɛ lony ɛn walɛ. Nɛmɛ lɛr mi ca lat kiɛ ca lat kä media ni kɔ̱kiɛn. Ɛn kua jɛ lɛ go̱r ni ɣöö dee jɛ confirm mi ɛ thuɔ̱k kiɛ ciɛ thuɔ̱k. Kɛ thuɔ̱kdɛ kɛ mɛ nan ca lat wa gui̱kɛ jɛ ɛn ɣöö mi ci ji̱ IGAD, ji̱ Africa Union, mi cikɛ cop rɛy wec kä Juba kɛ kui̱ duɔl kɛ mɛn go̱r kɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee duɔl. Gui̱kɛ jɛ ɛn ɣöö dee Doctor Riek Machar kɛnɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ kɛnɛ ti kɔ̱kiɛn la officially nyin SPLA-IO, dee kɛn diaal lony. Mɛn go̱o̱rä bia kulɛ ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ. Ala Kiir Mayardit tëëkɛ mi cɛ lat dee ɣöö jɛ nɛy ti ŋuan dɔ̱ŋ kɛn kɛn ɛ ŋa̱c tëë mi pay lat ɛn Kiir Mayardit. Lɛt jɛ ɛn walɛ dee ɣöö jɛ mi ciɛ walɛ kɛ pan. Ala jɛn cɛ nɛy tin kɔn tin lɛt kä kɛ kui̱ malkä, ala 2018 peace agreement. Ɛnɔnɔ, kä transitional government. Ɛnɔ cɛ nɛy ti cuɔp kɛ jɛ da̱ŋ 101 cɛ kɛ kuany. Ɛnɔ kä nɛy tin kɔn ɛ kuany kä kumɛ SPLA-IO, kɛ nɛy tin kɔn tin lon nɛy tin kɔn tin cuŋ kɛl kɛ Par Kuol. So nɛy tin kɔn tin ci cuŋ kɛl kɛ Par Kuol kɛnɛ kɛ kuany. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö Nathaniel Oyet tëë rɛy kumɛ kä SPLA-IO ka̱n ɛ kuany kä wa cɛ te rɛy wi̱c kä Juba. So te ti ɛ ŋot kɛ mi nyuɔth ɣöö ɛn tämɛ ŋot Riek wä kɛ wä. So ŋot Riek wä kɛ wä rɛy wec kä South Sudan. Kɛ jɔwändan ɛn ca lat gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱r jɛn ɣöö dee kɔn tekɛ ŋäc kä ɣöö ji̱ Africa Union kɛnɛ IGAD mi kɛ cop rɛy wec kä Juba. Yes, dɔ̱ŋ dee ra thuɔ̱k ɛn ɣöö ba Doctor Riek Machar ba jɛ kuany. La tin ca lat jɛn ɣöö ca charge ni ca kɛ drop. La bɛl bɛl i̱ kiɛ tin ca lat ɣöö ba charge kɛ jɛn ɣöö tëëkɛ tet kä ko̱rɛ dan ci tuɔɔk kä Nasir. Ɛnɔnɔ ca lat ɣöö dɔ̱ŋ cɛ tekɛ tet thi̱n ɛ jɛn dan ca lat ŋot ɛ bä nɛmɛ kɛ rumors ni ka̱n kɛn confirm ɛn ɣöö kɛ thuɔ̱k, but ca lat ɛn ɣöö dɔ̱ŋ tɔ̱tɔ̱ ca kɛ drop. Kä kua kɛ drop kɛn charge ni tɔ̱tɔ̱ kɛ kui̱ kumɛ international community kɛ pressure dan ɛ käm kɛn Kiir Mayardit kɛ jɔwä dan ca lat. Dee yɛn tekɛ ŋäc mi ro̱ŋ kɛ mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Go̱o̱r jɛn ɣöö bia nuɔ̱ɔ̱n thi̱n kɔn tin bee bi yɛn ka liŋ. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛn ɣöö la kɔn nuɔ̱ɔ̱n thi̱n ŋuan la kɔn ka lät kä online kä Nuer Online TV channel. Go̱o̱r jɛn ɣöö dee yɛn channel dee yɛn cuɔ̱ŋ jɛ kɛɛl dee yɛn support kɛ ɣöö bi lɛr kɔn tin bee bi kɛn cua mal a cup kä yɛ. Ɛnɔnɔ. Kä bia tin diaal kɔ̱kiɛn history ni tin tuɔɔk rɛy dhuaaran kɔn Nuɛr bi yɛn ka liŋ thi̱n bäni kɛ thok Nuɛr, especially ta̱a̱ yɛ dan ɛ ci na struggle kɛ jɛ rɛy dhuaar rɛy kumɛ kä la kumɛ duŋ South Sudan kɛn ta̱a̱ ciɛŋ Nuɛri, bi yɛn ka jek kɛ gua̱a̱th ɛmɛ mɛn history ni bä. Ɛnɔnɔ go̱o̱r jɛn ɣöö di yɛn channel di yɛn support, kä di yɛn a nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn. Tëë lɔcdɛ luŋ nɛy diaal kɔ̱kiɛn tin la cuŋ kɛ kɛɛl gua̱a̱th ɛmɛ ni ciaŋ, tin kua channel kua support. Ɛn thank you. Kuoth malä puɔth yɛ, yɛ moc ɛ pual pua̱ny ni ciaŋ kɔ bi yɛn channel kula guur. Ti lɔaac ɛmɛ dɛrɛ wä kä ko guur yɛn ɛ, kä dee jiök ɛn ɣöö thank you. Ɛn ɛ Kuoth Nhial puɔth yɛ guäthni tin kɔn tin di yɛn thi̱n. Kua channel kua jɛ guɔ̱ɔ̱r ɛn ɛ ban lɛ jek kä lɛt dɔ̱diɛn bia tekɛ mal. Bye bye.